Nampak ado lah. Siapa yang tidak dikunci roda, roda, roda. Namo tempat tu, nah? Dari ma tu yo lah? Wah. Di siko. Bisa buka tu, deh. Iyo. Ban, eh? Tanggangan se bisa tu mah. Bisa buka. Ban lah bocor ah? Iyo. Cara bisa buka lai. Wih, buka adang. Adang deh. Ah, ban oto lonjak-lonjak macam ah. Awak lah cameh lah dia. Iyo. Lalu rese ka pun. Bocor ban tu, ado apo ko? Batu, ban tu barado dulu kampuang, Bang. Nampak ado lah. Burung kawan ni lah. Nyo ndak ganti ban tu, nah? Hah? Urang, ah. Hah? Hah?